מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זעקס שורות דף מ"ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די תורה שטייט, צו את בני ישראל ואמרת אליהם, את קרבני לחמי לאשה ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא קרבנות, ווי למשל א קרבן תמיד, במועדו. וואס מיין איך דיר צו זאגן מיט די ווארט מועדו? אז אפילו אנדערע זמנים וואס דו וואלסט אפשר געהאט א צד צו זאגן, גיי נישט ברענגען דעם קרבן, זאגט מיר די תורה ניין, במועדו, דאס דארפסטו אייביג גיין ברענגען. און וואס מיין איך? למשל שבת, זאלסטו וויסן דעם קרבן, קרבן תמיד, יעדן שבת זאלסטו אויך גיין מקריב זיין דעם קרבן. במועדו לייג איך דיר צו, זאלסטו וויסן דער קרבן אפילו ווען די כהן איז טמא, און איך האב נישט קיין אנדערע כהנים וואס קענען מקריב זיין דעם קרבן, די עולם איז טמא, במועדו, גיי מקריב זיין דעם קרבן. דאס ליגט דא אין דעם ווארט מועדו. לאמיר עס נעמען נאך א step ווייטער. איז געקומען רב הונא, און זאגט רב הונא אזוי, תמיד תחילתו דוחה, סופו אינו דוחה. יעצט לאמיר ערשט פארשטיין וואס מיינט תחילתו און וואס מיינט סופו. תחילתו מיינט צו זאגן די אנהייב פון א קרבן. וואס איז די אנהייב פון א קרבן? שחיטה, די זריקה. דאס איז די אנהייב פונעם קרבן. וואס איז די סופו? דאס איז די הקטרה. איך נעם די בהמה, איך לייג עס צו שטיקלעך, און איך לייג עס אויפן מזבח און איך פארברען עס דארטן. איז דאס האבן מיר תחילתו, שחיטה זריקה, סופו, דאס איז שפעטער מקטיר זיין דעם קרבן אויפן מזבח. זאגט אונז רב הונא אזוי, זאלסטו וויסן, תמיד תחילתו דוחה, די אנהייב איז יא דוחה, סופו אינו דוחה. איז די שאלה איז דא, פון וואס רעדט רב הונא? potentially קען ער רעדן אדער פון טומאה, אז ביי טומאה איז עפעס יא דוחה עפעס איז נישט דוחה, potentially קען ער רעדן פון שבת, ביי שבת עפעס איז יא דוחה, עפעס איז נישט דוחה. איז דארף מען פארשטיין פון וואס רעדט רב הונא. איז געקומען רב חסדא, זאגט רב חסדא איך וועל דיר מסביר זיין, איך וועל דיר מסביר זיין וואס ער מיינט דא צו זאגן. זאגט ער אזוי, די ווערטער פון רב הונא גייען אויף טומאה, און רב הונא וויל דא מחלק זיין אין טומאה, ווען איך האב אלע כהנים דא וואס זענען טמא, וואס קען איך יא טון, וואס קען איך נישט טון? איך ווייס ס'איז דא עפעס א היתר פון טומאה מען קען דא עפעס טון, אבער נישט אלע, זאגט רב הונא, מען דארף עס מחלק זיין. און ער זאגט אזוי, ווען ס'קומט צו תחילתו, דו ווילסט דא מאכן די שחיטה, דו ווילסט דא מאכן די זריקה, אויף דעם זאגט רב הונא, ס'איז דוחה. איך פארשטיי די עולם איז טמא, אבער די תורה זאגט אונז מועדו, און דו קענסט טאקע גיין מאכן די שחיטה, דו קענסט גיין מאכן די זריקה. סופו, די סוף אבער, אינו דוחה, דאס איז נישט דוחה. נעמען דעם קרבן יעצט און עס גיין מקריב זיין אויפן מזבח, אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, דאס איז נישט קיין חלק פון די עבודה, די עיקר עבודה אוודאי, די עיקר כפרה, די עיקר פון א קרבן איז די זריקה, די שחיטה מיטן זריקה, און אויב אזוי וויבאלד די זריקה דאס איז די עיקר, דאס לאז איך דיר מאכן, סופו, צו ענדיגן, דאס הייסט פשוט מאכן די הקטרה, אויף דעם זאגט רב חסדא, דא זאגט רב הונא דעם באגרעניץ איך דיך, איך זאג דיר ניין דאס קענסטו נישט גיין מאכן, די סופו אינו דוחה. יעצט, אויב האט ער גערעדט פון שבת, זאגט רב חסדא ניין פון שבת מאן דכר שמיה, שבת קענסטו אלעס טון, די תורה זאגט אונז מועדו, און די תורה זאגט אונז דו קענסט נעמען דיין קרבן תמיד דו קענסט עס גיין שעכטן דו קענסט גיין מאכן די זריקה, נישט נאר דאס, די קרבן קענסטו אוודאי מאכן די הקטרה אויכעט, און דא ביים קרבן תמיד וואס פארברענט היינט, דאס הייסט א קרבן פון היינט, דאס איז אלעס א חלק, א חלק פון די אנהייב, דאס הייסט צו זאגן דאס מעגסטו אוודאי טון. און נאך מער ווי דאס זאג איך דיר, סופו, נישט פון דעם קרבן פאר א שבת'דיגע קרבן, נאר די סוף פון א נעכטיגע קרבן, א קרבן וואס בעצם האט מען געדארפט ברענגען פרייטאג, און מען האט עס געדארפט שוין פארברענען פון פאר שבת, נאר עפעס איז געשען מען האט עס נישט געקענט פארברענען פאר פאר שבת, אפילו אזא סארט קרבן, די סוף פון אזא קרבן פון נעכטן, זאלסטו וויסן, דאס קענסטו אויך גיין מקריב זיין. דאס הייסט, זאגט רב חסדא, ווי צוטיילט רב הונא צווישן אנהייב מיטן סוף, דאס איז נאר ווען מען רעדט לגבי טומאה. ביי טומאה האט ער באגרעניצט און געזאגט די שחיטה, זריקה יא, הקטרה נישט, אבער ווען עס קומט צו שבת, לאמיר עס רופן א free pass, קענסטו מקריב זיין די היינטיגע קרבן, און מער ווי דאס, אפילו סופו פון נעכטן קענסטו אויך גיין מקריב זיין. רבה האט געזאגט פונקט פארקערט. רבה זאגט איך וועל דיר אויך אויסטייטשן די ווערטער פון רב הונא, אבער ער זאגט עס פונקט פארקערט. ער זאגט רבה אזוי, ווען רב הונא לייגט מיר דא עפעס א גרעניץ און ער זאגט מיר די אנהייב יא די סוף נישט, רעדט ער פון שבת, און ער זאגט דיר אזוי, א שבת'דיגע קרבן, תחילתו איז אלעס okay, דו קענסט גיין מאכן די שחיטה, קענסט גיין מאכן די זריקה, און די הקטרה פון דעם קרבן קענסטו אויכעט מאכן, ווייל ס'איז א היינטיגע קרבן, דאס איז די מצוה היינט צו מאכן. נאר סופו, דיין נעכטיגן קרבן וואס דו האסט געדארפט מקריב זיין, און דו האסט עס נישט מקריב געווען, דאס הייסט דו האסט נאכנישט פארברענט די זאכן אויפן מזבח, אויף דעם זאג איך דיר ניין, זאלסט וויסן סופו אינו דוחה, די סוף פון נעכטן אינו דוחה. און דאס איז די גרעניץ וואס רב הונא לייגט דא, תמיד, תחילתו דוחה, שבת, די תחילתו איז דוחה, אבער סופו, די סוף פון די נעכטיגן קרבן, אינו דוחה, דאס קענסטו נישט גיין יעצט מקריב זיין. אבער ווען עס קומט צו טומאה זאגט רבה, דא קענסטו טון וואס דו ווילסט. אוודאי צו די כהן איז טמא, קענסטו גיין מאכן די שחיטה, קענסטו גיין מאכן די זריקה, די תחילה קענסטו מאכן, און אפילו די סוף קענסטו אויך מאכן, די בהמה קענסטו נעמען קענסטו ארויפלייגן אויפן מזבח. איי די עולם איז טמא? יא, די תורה זאגט אונז מועדו, און די מועדו זאגט מיר אפילו אין אזא מצב קענסטו אלעס מאכן, סיי די אנהייב און סיי די סוף. קומט אויס אונז האבן דא א מחלוקת צווישן רב חסדא מיט רבה. וואס האט רב הונא דא געמיינט? ווען ער באגרעניצט עפעס אין אנהייב מיטן סוף, רעדט ער פון טומאה, און אזוי האט רב חסדא פארשטאנען, אדער ניין רעדט ער פון שבת, אזוי האט רבה פארשטאנען. יעצט מיט דעם לאמיר אנהייבן צו לערנען די גמרא די לעצטע זעקס שורות. זאגט ער אזוי, אמר ליה אביי לרבה, זאגט אביי צו רבה, לדידך קשיא, ולרב חסדא קשיא, איך האב א קשיא צו דיך רבה, און איך האב א קשיא צו רב חסדא אויכעט, און ער זאגט אים אזוי, לדידך קשיא, די פשט וואס דו האסט מיר דא געוואלט זאגן, איך האב א פראבלעם מיט דעם, און איך פרעג דיר אזוי, מאי שנא טומאה דכתיב במועדו, ואפילו בטמא. דו זאגסט מיר דאך רבה אז טומאה דא קען איך אלעס מאכן, אנהייב סוף אלעס איז okay. וואס איז די מקור דערפאר? וויבאלד די תורה זאגט אונז דאך מועדו. און אויב אזוי שבת נמי במועדו. שבת איז דאך בעצם אויך די גאנצע היתר פון שבת קומט דאך פון די זעלבע ווארט מועדו. און איך וויל דיר זאגן ואפילו בשבת. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, ווי קומסטו מיר דא מחלק זיין? אזוי ווי ביי טומאה האסטו מיר פארשטאנען אז ס'נישט דא קיין באגרעניצט אויף דעם, טומאה תחילתו סופו אלעס קענסטו מאכן ווייל ס'שטייט מועדו, די זעלבע שבת האט אויך די ווארט מועדו, ער נוצט דאך אויך די מקור פון מועדו די זעלבע ווארט, און אויב אזוי זאל איך דיר זאגן, תחילתו סופו אלעס איז okay. פארוואס ווען ס'קומט צו טומאה, אה דא ביסטו מיר מחלק זאגסט אלעס איז okay, פארקערט ווען ס'קומט צו שבת דא ביסטו מיר מחלק. אנהייב יא סוף נישט. פארוואס? די מקור מען קען עס מאכן אויף שבת איז די זעלבע ווי פון טומאה, און אויב אזוי זאלסטו האבן די זעלבע היתר. און איך וועל אויך פרעגן די זעלבע זאך לרב חסדא קשיא, מאי שנא שבת דכתיב מועדו ואפילו בשבת, אזוי ווי דו האסט יעצט פארשטאנען ביי שבת זאגט רב חסדא א blank check קענסט טון וואס דו ווילסט. פארוואס וויבאלד די תורה זאגט אונז דאך מועדו, און דאס מיינט צו זאגן ווען ס'זאל נאר זיין קענסטו עס מאכן. פרעג איך דיר, טמא נמי במועדו ואפילו בטמא, זאלן מיר ביי טומאה זאגן די זעלבע מועדו, אז סיי די אנהייב, סיי די סוף, אלעס קען איך מאכן, וויבאלד די תורה זאגט מיר מועדו. איז פרעגט אביי דא, ווי קומסטו דא מחלק זיין, סיי דיך רבה און סיי רב חסדא, ווי קומט מען דא צו מאכן א חילוק אינעם דאס יא, דאס נישט, אויב איך לערן אלעס פונעם זעלבן ווארט מועדו, וואלט איך געדארפט זאגן תחילתו איז okay, סופו איז okay, אזוי ווי דו פארשטייסט די אנדערע אייביג ס'איז okay, זאל עס איבעראל זיין okay. און פאר דעם פרעג איך דיך, דו רבה, צוטייל מיר נישט שבת, דו רב חסדא, גיי מיר נישט צוטיילן טומאה. דאס איז די קשיא וואס אביי פרעגט דא צו זיי. אמר ליה, זאגט אים רבה צוריק, לא לדידי קשיא, ולא לרב חסדא קשיא. דאס איז נישט קיין קשיא אויף מיך, ס'איז נישט קיין קשיא אויף רב חסדא, און לאמיר דיר דא אלעס ענטפערן. ער זאגט אים אזוי, לדידי לא קשיא, לפי מיך איז דאס נישט קיין קשיא, ווייל סופו כתחילתו. מיין פרינציפ, די וועג ווי איך קוק עס אן איז, אז ס'איז טאקע דא אזא געדאנק ווי מועדו, און ס'איז טאקע דא עפעס א היתר, אבער סופו, די סוף, מוז אייביג אויסזען אזוי ווי די אנהייב. און ער איז מסביר. זאגט אזוי, טומאה, דתחילתו בר מידחא טומאה היא, דתחילתו, נאכאמאל, טומאה, דתחילתו בר מידחא טומאה היא, סופו נמי דחי. זאגט אים אזוי, איך רבה האלט דאך, קוק די סוף, מאך די סוף אזוי ווי דו מאכסט דעם אנהייב. און פאר דעם זאג איך אזוי, ביי טומאה, ווען איך גיי דא מאכן די שחיטה, ווען איך גיי דא מאכן די זריקה, טו איך דאס ווייל איך מעג דאס טון. און אויב אזוי די סוף, קענסטו אויך גיין טון. פאר דעם ביי טומאה קענסטו גיין מאכן שפעטער די הקטרה און עס ארויפלייגן אויפן מזבח. ווייל די סוף קוקט צוריק צו די אנהייב, אזוי ווי די אנהייב מעג איך טון לכתחילה, קענסטו דאס אויך גיין ענדיגן. פאר דעם זאגט רבה, ווען ס'קומט צו טומאה, גיי מיר נישט מאכן קיין חילוק דא, אנהייב סוף ס'איז אלעס איין זאך. מה שאין כן שבת, דתחילתו לאו בר מידחא שבת היא, סופו נמי לא דחי. מה שאין כן ווען דו קוקסט צו שבת, זאגט רבה, די שאלה פון סופו איז דאך נישט די סוף פונעם היינטיגן קרבן, די שאלה פון סוף איז די סוף פונעם פרייטאג קרבן. יעצט שטעל דיר פאר איינער קומט דיך פרעגן, ווייסטו וואס פרייטאג נאכמיטאג, מען האט נישט גע'שחט'ן דעם קרבן תמיד אויף צייט, שוין געווארן שבת, קען איך יעצט מאכן די תחילה פונעם פרייטאג קרבן אויף שבת, קען איך יעצט גיין שעכטן די פרייטאג קרבן? קען איך מאכן די תחילה פונעם פרייטאג קרבן? אוודאי וועט מען זאגן ניין, די צייט איז שוין אריבער דאס איז עס, דו קענסט נישט יעצט גיין מאכן די תחילה פון א פרייטאג קרבן. און אויב אזוי זאג איך דיר די זעלבע זאך, סופו נמי לא דחי. אויב אזוי וועסטו יעצט גיין מאכן די סוף פונעם פרייטאג קרבן, זאג איך דיר ניין, אזוי ווי די אנהייב פונעם פרייטאג קרבן קען איך נישט מאכן יעצט, קענסטו די סוף פונעם פרייטאג קרבן אויך נישט מאכן, ווייל די סוף קוקט אייביג צוריק וואס טוט זיך מיטן אנהייב. ווען מען רעדט לגבי טומאה, טומאה זאג איך דיר יא, די סוף פון טומאה קוקט צו די אנהייב פון טומאה, אנהייב פון טומאה קען איך גיין מאכן די שחיטה די זריקה לכתחילה, קען איך מאכן די סוף אויך די הקטרה קענסטו גיין מאכן. מה שאין כן שבת, צו גיין מקריב זיין די סוף פונעם נעכטיגן קרבן היינט, זאג איך דיר קוק אויפן אנהייב פון די נעכטיגע קרבן, אנהייב פון נעכטיגן קרבן איז דאך לכולי עלמא קען איך נישט גיין היינט מקריב זיין, אויב אזוי אויך זאג איך די סוף פונעם נעכטיגן קרבן קען איך נישט מקריב זיין, און ביסט גערעכט טאקע מען לערנט אלעס פון איין ווארט, אבער די סוף קוקט אייביג צום אנהייב, און פאר דעם זאג איך דיר, די היינטיגע קרבן אויף שבת קענסטו אלעס מאכן, ווייל דאס איז די היינטיגע קרבן, אבער גיין מקריב זיין די איברים פון די נעכטיגע קרבן אויף היינט, עד כאן. ווייל די אנהייב פון די נעכטיגע קרבן דאס קענסטו אויך נישט מאכן היינט. לאמיר דיר צוענדיגן, לרב חסדא לא קשיא להו, פאר רב חסדא איז אויך נישט קיין קשיא, ווייל וואס ווייל ער האלט סופו כתחילתו לית ליה. דער געדאנק אז די סוף קוקט אייביג צו די אנהייב, ער האלט נישט פון דעם, נישט דאס איז זיין פרינציפ. נאר וואס א צווייטע זאך, שבת דהותרה היא בציבור, סופו נמי דחי. זאגט אים אזוי, שבת האט רב חסדא מסביר געווען, קענסטו אלעס גיין מאכן, אפילו די נעכטיגע קרבן קענסטו מקריב זיין. פארוואס? ווייל שבת איז הותרה, איך נעם דעם גאנצן שבת איך זאג פאר דעם זאגט מיר די תורה מועדו, ס'איז דא א היתר אויף דעם דו קענסט אלעס גיין מאכן, דאס איז נישט קיין בדיעבד'יג איך נעם דעם שבת איך שטופ אים אויף א זייט, איך פרוביר מיר דא אן עצה צו געבן, לכתחילה, די תורה זאגט מיר מועדו, די גאנצע שבת איז דא איז הותרה, און אויב ס'איז הותרה, פשט איז די גאנצע שבת האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם, האב איך אויך נישט קיין פראבלעם מיטן נעכטיגן קרבן, ווייל דאס איז נישט קיין בדיעבד'יגע מצב, ס'איז א לכתחילה'דיגע מצב. מה שאין כן טומאה דדחויה היא בציבור, מה שאין כן אויב די ציבור, אויב די כהן דא איז טמא, און די כהנים זענען טמא, און מ'דארף ברענגען א קרבן, איז דאס א בדיעבד'יגע פאל. דאס הייסט בדיעבד דארף איך דא מתיר זיין און זאגן okay, עטס זענטס טמא, ס'נישט דא קיין צווייטע ברירה, פיין גיי ברענג דעם קרבן. דאס הייסט אבער ס'איז א מורא'דיגע דחיה, ס'איז א בקושי ווי רש"י זאגט, בקושי הותרה. און אויב אזוי תחילתה דאיכא כפרה דחי. אז איך קען דא מינימייזן אין א מצב פון א דחיה, איך קען דא איך קען דא מינימייזן וואס איך טו אין אזא בדיעבד'יגע מצב, זאג איך דיר מאך אזוי, די אנהייב פונעם קרבן, וואס דאס איז די עיקר כפרה, דאס וועט דוחה זיין, מה שאין כן סופו דלאו עיקר כפרה לא דחי, די סוף פון די כפרה, די מקטיר זיין, דאס איז נישט א חלק פון די כפרה, אן דעם וועסטו אויך האבן א כפרה, זאג איך דאס גייען מיר נישט מאכן, מען רעדט דא אין א דחיה'דיגע מצב, מען רעדט דא א בדיעבד'יגע מצב, מאך נאר וואס דו מוזט מאכן, די אנהייב זאגט רב חסדא דאס מוז איך מאכן, לאז איך דיר דאס מאכן, די סוף, די הקטרה דאס מוזט נישט מאכן גיי עס נישט מאכן. מה שאין כן בשבת, די היתר וואס רב חסדא זאגט, דאס איז נישט קיין היתר וואס איז א בדיעבד'יגע היתר, ס'איז א לכתחילה שבלכתחילה. און אויב אזוי קענסטו אלעס גיין מאכן, קען איך אפילו נעמען די נעכטיגע קרבן, און איך קען עס גיין מקטיר זיין היינט אויפן מזבח, ווייל וואס איך טו דא איז נישט קיין בדיעבד. וואלט עס געווען א בדיעבד וואלט איך געזאגט ניין ניין ניין, פרוביר צו מינימייזן וואס ווייניגער, אבער היות ס'איז א מציאות פון א א היתר, דאס הייסט הותרה היא בציבור, און אויב אזוי זאגט ער קענסטו אפילו ברענגען דיין נעכטיגע קרבן, און ווייטער לערנט אלעס פונעם זעלבן ווארט, און קיין קשיא נישט אויף מיך דא, און איז אויכעט נישט אויף רבה. און אויך נישט אויף רב חסדא. זאגט די גמרא ווייטער איתמר, המכבה אש המחתה ומנורה, וואס איז געשען ווען א מענטש גייט ארויף אויפן מזבח, ווי מען האט יעצט געהאט געלערנט אויפן פריערדיגן עמודים, אז מען גייט ארויף אויפן מזבח סיי אראפצונעמען די גחלים פאר'ן קטורת יעדן טאג, אבער אויך שפעציעלע קטורת די לפני ולפנים אויפן מחתה, מען נעמט אראפ גחלים כדי אריינצוברענגען קדשי קדשים, מען נעמט נאכאמאל אראפ מחתה וואס פון דעם האט מען שפעטער געמאכט דעם פייער, מען האט נאכאמאל גענומען קוילן פון די גרויסע מזבח צו אנצינדן די מנורה. און אויף דעם פרעג איך דיר וואס געשעט אין אזא סארט מעשה? די כהן ער גייט ארויף פאר די מחתה פאר יום כיפור דארף ער האבן פייער, גייט ער צום גרויסן מזבח און ער נעמט אראפ פון דארטן. אדער א צווייטע מעשה, א כהן ער דארף האבן גחלים צו גיין אנצינדן די מנורה, ער נעמט אראפ יעצט גחלים, און יעצט וואס געשעהט איז, ער גייט עס אויסלעשן, ער איז מחליט איך דארף עס נישט האבן, וואס זאל נאר זיין, ער לעשט אויס יעצט די גחלים וואס ער האט אראפגענומען פונעם מזבח. איז דאס א פראבלעם? דאס איז נישט קיין פראבלעם. די תורה זאגט אונז, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. דאס הייסט, אויסלעשן א פייער פונעם מזבח איז א לאו. גייסט באקומען מלקות אויב דו ביסט עובר. איז די שאלה איז וואס איך האב דא געטון. כ'האב אראפגענומען ווייל איך האב געדארפט אראפנעמען. למעשה, וואס זאל עס זיין האב איך עס נישט גענוצט, יעצט גיי איך עס אויסלעשן. קען איך דאס טון צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא כ'האב א מחלוקת. אביי אמר חייב, אביי זאגט יא, ביסט חייב מלקות, רבא אמר פטור, רבא זאגט אז דו ביסט פטור. דאס הייסט, האבן דא א מחלוקת צווישן אביי מיט רבא. אביי זאגט ביסט חייב, רבא זאגט ביסט פטור. און מ'וויל יעצט פארשטיין פון וואס רעדט זיך זייער מחלוקת, ווי איז דאס געשען, און לאמיר אביסל צונעמען די מחלוקת. זאגט די גמרא אזוי, דכווייה בראשו של מזבח, אויב וואס איז געשען דא, מען האט עס אויסגעלאשן אויבן אויפן מזבח, דאס הייסט ער נעמט אראפ די קוילן, און גלייך כאפט ער זיך און ער גייט עס יעצט אויסלעשן, ער שטייט דאך אויפן מזבח אויבן, דכולי עלמא לא פליגי דחייב, דא האלט יעדער איינער דו ביסט חייב, די גחלים באלאנגען צום מזבח, די תורה זאגט אונז לא תכבה, וואס גייסטו דא אויסלעשן גחלים? איז דאס נישט קיין הוה אמינא נישט אז איך שטיי אויבן נאך און איך גיי יעצט אויסלעשן גחלים? אוודאי ביסטו חייב. און אויף דעם נישט דא קיין מחלוקת אביי מיט רבא. נאר וואס כי פליגי ווען איז יא דא די מחלוקת, דאחתיה אארעא וכווייה. ער האט עס אראפגענומען שוין צו אראפ, ער לייגט עס אראפ אויפן ערד, און יעצט גייט ער עס אויסלעשן. ער האט עס שוין אראפגענומען פונעם מזבח און יעצט לעשט ער עס אויס. און אויף דעם זאגט ער דא דא א מחלוקת. אביי אמר חייב, אביי זאגט דו ביסט חייב ווייל אש המזבח היא, פארט, איך פארשטיי דו האסט עס אראפגענומען, אבער למעשה דאס איז די פייער פונעם מזבח, און אויף דעם איז געזאגט געווארן לא תכבה. רבא אמר רבא זאגט ניין, פטור, דו ביסט פטור, ווייל כיוון דנתקה נתקה. ווייל די מינוט וואס ס'איז שוין אראפגענומען געווארן פונעם מזבח, איז דאס שוין מער נישט די אש המזבח, אז שוין מער נישט די אש המזבח, יעצט קען איך עס אויסלעשן. וואלט איך עס אויסגעלאשן פון אויבן, אוודאי ביסטו עובר, פון אונטן, אויף דעם זאג איך דיר ניין, כיוון דנתקה נתקה. דאס הייסט האמיר דא איין לשון, ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען נאך א לשון א מינוט, וואס ער זאגט אזוי. סיי אביי סיי רבא, ווען מען רעדט פון אויבן אויפן מזבח, אוודאי ביסטו חייב, תורה זאגט לא תכבה און דו גייסט דא אויסלעשן אוודאי ביסטו חייב. אונטן, דא האב איך א מחלוקת צווישן אביי מיט רבא. אביי זאגט דו ביסט חייב, ווייל דאס איז נאך אלץ די פייער פונעם מזבח, רבא זאגט ניין דו ביסט פטור, כיוון דנתקה נתקה איז שוין מער נישט, דאס הייסט נישט די אויבערע פייער, דו האסט עס אראפגענומען, ס'איז מער נישט אויפן מזבח, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין איסור. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, אלא הא דאמר רב נחמן, אמר רבה בר אבוה, וואס רב נחמן האט געזאגט בשם רבה בר אבוה, און ער זאגט אזוי, המוריד גחלת מעל גבי מזבח וכיבה חייב. ער זאגט אונז א סטעיטמענט, ווען איינער גייט אויפן מזבח, ער ברענגט אראפ קוילען פון דארטן, און אונטן אויפן ערד גייט ער עס אויסלעשן, חייב זאלסטו וויסן ביסטו חייב. לכאורה, כמאן ווי וועם גייט דאס? כאביי, דאס גייט נאר לפי אביי, לפי רבא שטייט דאך קלאר דו נעמסט עס אראפ ביסטו פטור. עס קומט דא איין מינוט אויס אזוי, אז ר' נחמן זאגט א מימרא, און ער גייט דא פסק'נען אזוי ווי אביי, ערשטנס נארמאל פסק'נט מען נישט ווי אביי, און צווייטנס נארמאל די הלכה איז אזוי ווי ר' נחמן, איז קומט דא ר' נחמן און ער זאגט אונז א מימרא, און ער זאל גיין פסק'נען אזוי ווי אביי, אז דו נעמסט אראפ פון דארטן אויב ביסטו חייב. מיר ווייסן נארמאל די הלכה איז אזוי ווי רבא, און אויב אזוי וואלסטו געדארפט זיין פטור. און פאר דעם ענטפערט די גמרא ניין, אפילו תימא כרבא, זארג דיך נישט, אפילו תימא כרבא, די ברייתא די מימרא קען אויכעט גיין לפי רבא אויכעט, ווייל התם לא אינתיק למצוה, הכא אינתיק למצוה, ס'ווענדט זיך אויף וואס דו נעמסט עס ארויף. זאגט ער אזוי, ביי אונז ווען אונז האבן געהאט די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, דארטן רעדט זיך אז עס בעצם האב איך עס אראפגענומען צו גיין מאכן די מנורה, איך האב עס בעצם אראפגענומען צו גיין מאכן דעם קטורת. נאר וואס, למעשה עפעס איז געשען אינמיטן, גיי איך עס יעצט אויסלעשן. אויף דעם זאגט מיר רבא זאלסטו וויסן, כיוון דאינתיק אינתיק, עס איז שוין אראפגענומען געווארן, עס איז שוין מער נישט א חלק פון די דאס, די פייער וואס מען האט יעצט דא אראפגענומען איז שוין געווארן א פייער פונעם מזבח, עס איז געווארן א פייער, נישט פונעם מזבח פנימי, ס'הייסט פון די פאר די קטורת, די פייער איז שוין געווארן א מנורה פייער, און אויף דעם איז נישטא געזאגט געווארן דעם איסור פון לא תכבה. וויבאלד דו האסט עס אראפגענומען לשם מצוה, איז דאס אויס אש המזבח, דאס ווערט יעצט אש המנורה, אש הקטורת, רוף עס ווי דו ווילסט. און פאר דעם זאגט ער, די מינוט וואס דו האסט עס אראפגענומען לדבר מצוה, ביסטו פטור. דער פאל פון ר' נחמן וואס ער דערמאנט און ער זאגט ניין דו ביסט חייב, נישט ווייל ער פסק'נט ווי אביי. ווייל ער איז געגאנגען צום מזבח פשוט אראפגענומען פאר נישט קיין שום סיבה נישט, ער גייט ארויף און ער נעמט אראפ און ער לעשט אויס. היימליך פארוואס האסטו עס אראפגענומען דארטן? פאר גארנישט, נישט קיין שום סיבה נישט. אז דו נעמסט נישט אראפ פאר א סיבה, בלייבט דאס אש המזבח, און אויב אזוי לכולי עלמא האט עס נאך אלץ א דין פון אש המזבח, און אויף אש המזבח איז געזאגט געווארן א איסור פון לא תכבה. און אפילו רבא וועט מסכים זיין פאר דעם. און פאר דעם זאג איך דיר אז רב נחמן איז נישט געקומען דא פסק'נען צו זאגן איך גיי האלטן אזוי ווי אביי. אביי און רבא אין זייער פאל רעדט מען פון א פאל וואס מ'האט עס אראפגענומען לשם מצוה, ווערט עס אויס אש מזבח, ס'ווערט א אש קטורת, ס'ווערט אש אש מנורה, רוף עס ווי דו ווילסט, אבער מער נישט קיין אש המזבח. און נאר אויף אש המזבח איז געזאגט געווארן אן איסור, אויף דעם נישט. מה שאין כן, אז איך נעם עס אראפ פאר אן קיין סיבה נישט, איך נעם עס פשוט אראפ ווייל איך וויל עס אראפנעמען דעמאלטס לעש איך עס אויס, אפילו וועט רבא מסכים זיין, די פייער הייסט אש המזבח, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף לא תכבה. אויף דעם זאגט די גמרא איכא דאמרי, איז דא אנדערע וואס זאגן, די גאנצע מחלוקת איז אביסל אנדערש, זיי זאגן אזוי, דאחתיה אארעא וכויא דכולי עלמא לא פליגי דפטור. אז דו נעמסט די פייער אראפ פונעם מזבח, דו ביסט געגאנגען צו גיין מאכן די מנורה, האסטו אראפגענומען די פייער, און למעשה האסטו עס אויסגעלאשן, כולי עלמא לא פליגי דפטור, סיי אביי, סיי רבא, יעדער איינער איז מסכים דו ביסט פטור. כי פליגי ווען איז די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, דכווייה בראשו של מזבח, אויב דו גייסט עס אויסלעשן אויבן אויפן מזבח. איך וועל דיר זאגן אזוי, אביי אמר חייב אש המזבח היא, אביי האלט, דאס איז נאך אלץ אש המזבח, און אויב אזוי ביסטו עובר ביסטו חייב מלקות. רבא אמר פטור, רבא זאגט פטור, ווייל כיון דנדקה נדקה. די מינוט דו האסט עס ארויסגענומען פונעם פייער, איז דאס שוין מער נישט קיין מזבח פייער, און אויב אזוי ביסטו פטור. קומט די איכא דאמרי און ער טוישט יעצט, און ער זאגט זאלסטו וויסן, די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא איז נישט ווען ס'איז אונטן, די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא איז ווען ס'איז אויבן, אז ס'איז אונטן איז יעדער איינער מסכים ס'איז פטור, סיי אביי סיי רבא ס'איז גארנישט מער ס'איז נישט קיין אש המזבח, די שאלה איז נאר אויבן אויפן מזבח, אז איך נעם עס אראפ, בין איך חייב צו בין איך נישט חייב. אביי זאגט דו ביסט חייב ווייל דאס הייסט נאך אש המזבח, איך בין דא אויבן אויפן מזבח, טאקע איך האב עס ארויסגענומען פונעם מערכה, אבער דאס הייסט נאך אלץ אש המזבח, פארדעם זאלסטו וויסן, ביסטו חייב מלקות. רבא זאגט ניין דו ביסט פטור, כיון דנדקה נדקה. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, אלא הא דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, המוריד גחלת מעל גבי מזבח וכבה חייב. זאגט מיר רב נחמן א דין, אז איך גיי אראפ ברענגען פונעם מזבח קוילן און איך לעש עס אויס אונטן, זאגט ער מיר דו ביסט חייב. און אויף דעם פרעג איך דיר געוואלד געשריגן, כמאן, ווי וועמען איז דאס יעצט, לא כאביי ולא כרבא. די חיוב וואס רב נחמן זאגט מיר אז אונטן פונעם מזבח בין איך חייב מלקות, דאס שטימט שוין מיט קיינעם נישט לפי די איכא דאמרי, נישט לפי אביי, נישט לפי רבא, ווייל אונז האבן געזאגט לכולי עלמא ביסטו פטור, און דא זעה איך אז רב נחמן זאגט אז ביסט חייב. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם לא אינתקיה למצוה, הכא אינתק למצותה. זאגט א פשוט'ן תירוץ, א פשוט'ע חילוק. ווען האט אביי מיט רבא געפטר'ט? דאס איז ווייל דו ביסט געגאנגען אויפן מזבח מיט גוטע כוונות, דו האסט עס אראפגענומען פונעם מזבח ווייל דו ווילסט גיין מאכן די מנורה, דו דארפסט עס האבן פאר די קטורת, איז האסטו עס אראפגענומען בהיתר. יעצט אונטן האסטו מחליט געווען דו דארפסט עס נישט האבן. אויף אזא פאל זאגט סיי אביי רבא ס'איז אקעי, ס'איז פטור. ווייל ווען דו האסט עס אראפגענומען האסטו עס געמאכט אויס אש המזבח, ס'איז געווארן יעצט אש פון די מצוה וואס דו האסט דא געוואלט מאכן. למעשה האסטו נישט מקיים געווען די מצוה, אבער דאס מאכט נישט אויס, די פייער ווערט נישט אנגערופן קיין אש המזבח, קיין איסור לא תכבה נישט דא. מה שאין כן ר' נחמן, ווען ער זאגט זאלסט וויסן דו ביסט חייב אפילו ווען דו האסט עס אראפגענומען אונטן, רעדט זיך אין א פאל וואס ער האט עס פשוט אראפגענומען פאר גארנישט און פאר נישט, ער האט עס אראפגענומען ווייל ער האט מחליט געווען עס אראפצונעמען, און ער מיינט ווייל ער מאכט עס אונטן איז ער מער נישט חייב, אויף דעם זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, כולי עלמא, דא וועט יעדער איינער האלטן אפילו אביי מיט רבא וועלן האלטן זאלסטו וויסן אז דו נעמסט עס אראפ פאר גארנישט, בלייבט עס אש המזבח, און אפילו אונטן זאלסטו וויסן ביסטו חייב. ווען איז דא א קלער איז עס יא מזבח נישט מזבח דאס איז נאר ווען ס'איז גענומען לגבי פאר מצוה, נעמסט עס פאר צורך מצוה, קען זיין יעצט ווענדט זיך ווי דו שטייסט, ווענדט זיך וואס ווי ווען, צו ס'טוישט זיך אין נאמען. אבער דו נעמסט עס אראפ סתם אזוי, איז כולי עלמא מודה אז דו ביסט חייב, און פאר דעם זאגט ר' נחמן, אז דו גייסט אראפ נעמען פייער צו אונטן און דארט גייסט עס אויסלעשן, זאלסט וויסן דו ביסט חייב, און כולי עלמא איז מודה מיט דעם. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די פערדע פרק, הדרן עלך טרף בקלפי.